Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor ozordi. Fer mwan en gran plezir pour avek ou. Nou konmans avek nouvel nasyonal. Dan lev pwa, Seselwa Roby Malvina in fini katriyenm dan sanpyona Lafrik. Roby ki ti pe partisip dan kategori 59 kilo dan konpetisyon ki pe fer Lezip, ti lev 105 kilo dan clean and jerk, e sa ti son meyer performans personnel ki fer i ti ranport meday lor dan premye African Nation Cup. Malvina ti pe bataye pour meday bronz kont bann Ezipsyen letan i ti perdi par 2 kilo. Ezipsyen ti'n lev 107 kilo. Konsey Nasyonal pour Spor, NSC, ansanm avek Departman Lazenes ek Spor e Konsil Onorer Normandi pour Sesel, Francis Herbert, in organiz ozordi en forum apele Forum Olenpik Normandi Sesel, e bi sa tel forum se pour sa rezyon franse prezant avek bann federasyon ek lasosyasyon, ensi byen ki bann atlet son swe ek kapasite pour akomod bann atlet Seselwa dan en progranm pour zot ganny otan leksperyans an preparasyon pour le trwa prosen Zwe Olenpik. I annan plis ki 10 an deza depi ki korperasyon lesanz dan domenn sportif i egziste ant Sesel ek Normandi. Anfet, bokou i atribye sikse lekip Sesel dan wityenm Zwe de Zil ki ti fer isi an 2011 avek sa rezyon franse, kot la nou bann atlet ti al fer bann kan lantrennman laba. Kestyon ki pe ganny demande aprezan, se eski nou pa kapab servi sa kolaborasyon pour repet sa leksplwa 2011? Se zisteman dan sa laliny, ensi byen ki avek demars Sesel pour ranport son premye meday Olenpik, ki sa forum apele Forum Olympique Normandie Seychelles, avek tenm Rejoindre ancêtres et descendance par le sport, ti deroule. Prezan ti mer lavil Petit Caux an Normandi, Philippe Patrice ek son delegasyon, Konsil Onorer Normandi pour Sesel, Francis Herbert, Sekreter Prensipal pour Spor, Ralph Jean-Louis, ensi byen ki bann lezot zofisye Minister Lazenes ek Spor. La Minis Marie-Céline Zialor in dir ki sa forum in vin a en bon moman. Konsil Normandi li, i ti'n deza fini kontakte avek lavil Petit Caux. Nou deza annan korperasyon avek La Digue e zot in anmenn zot bann delege pour fer espesyalman bann kolaborasyon sportif avek Sesel. Sirtou akoz mon krwar nou'n tande la pour dir Konsil Normandi li, i pasyonnen avek spor e in kontakte nou pour nou kapab fer sa bann korperasyon. Nou annan de trwa disiplin, en pe disiplin kot nou pou al diskite la bomaten apre sa, lo egzakteman ki Normandi kapab ofer Sesel, ki bann korperasyon, ki kolaborasyon, ki disiplin, ki kalite eksper teknik zot kapab, ki kalite fasilite zot annan pour akeyir nou bann atlet, nou bann zofisye, sirtou pour fer bann training camps, nou pe mazin Zwe de Zil, nou pe mazin Zwe Olenpik, e osi tou pour bann larestan korperasyon ki nou kapab regard bann posibilite pour nou kapab fer, e akoz nou pe koz, nou vreman enterese avek pour devlop high level, me la mon aprann osi zot annan osi tou en seksyon, i annan en madanm ki'n vini ki ansarz spor lwazir avek spor pour tou, kot sa osi enteres nou pour nou regarde ki bann kolaborasyon nou kapab fer. Apard bann zofisye gouvernman dan spor, reprezantan bann federasyon ek lasosyasyon, ansanm avek senk atlet prometan dan sak disiplin sportif, ti'n ekspekte asiste sa forum, me domaz selman de lasosyasyon, federasyon ki ti prezan. Mer lavil Petit Caux, Philippe Patrice, in dir ki sa partenarya ant Sesel ek Normandi ti formalize an Oktob lannen pase e ki aprezan zot pe met li an pratik. Sur la volonté de Sylvestre Radegonde, on a signé effectivement une convention de partenariat au mois d'octobre dernier, il y a un an, pour fixer un petit peu les axes de travail. Et dans ces axes de travail, il y a une coopération au niveau de la jeunesse et de la culture, mais aussi surtout du sport. C'est sur ces trois axes qu'on va travailler et la réunion d'aujourd'hui tombe bien parce que c'est un de ces axes. Et donc on va mettre sur pied un petit peu avec nos services et les services des Seychelles, comment on pourrait développer ce partenariat. On a déjà reçu des sportifs sur Petit Caux, Je pense par exemple à l'équipe nationale des Seychelles basket masculin qui était venue à Petit-Caux, des tennisman, alors, tennis de table, hein, tennis de table qui était venu aussi à Petit-Caux, et puis aussi à Nabara, bien entendu. Mais donc c'est cette coopération que nous voulons développer, oui. Bokou atlet Seselwa in antrenn Normandi, Anna Barra i enn parmi. Anfet, Anna in enn bann laprev sa partenarya, kot la i ti partisip dan 24 Heures Internationales de Rouen à la marche an 2015. Li ti en bon leksperyans akoz mon'n ganny sans pour train e rankontre bann atlet laba, e bann zabitan osi. Well, li ti vreman enteresan akoz ti avan mon Zwe de Zil La Réunion, e mon ti menm ganny en meday apre ki mon ti train laba en pe letan. Apros petet zot federasyon oubyen zot antrener, se dir gete kote zot kapab ganny en sans pour zot osi, pour zot al train laba, akoz zot pou ganny bon rezilta. Latmosfer i bon, lanvironnman osi, klima i bon, e led medikal osi laba i annan ki en pe, pour nou en pe difisil, fasilite. Mon pou dir zot, annou sezi sa loportinite, annou al devan e pran sa sans pour zot al train, pour zot kapab ganny en meday Zwe de Zil e sa meday Olenpik ki nou pe rode. Pour lantrener atletik Joseph Adam, en tel partenarya pou dan lavantaz bann atlet. Vi ki nou fasilite pa tro tro tenm, nou ganny loportinite pour nou al train Normandi. E en koperasyon ki date en pe letan, akoz avan i annan atlet ki'n deza ganny sans al train Normandi e rezilta ti pozitif. Travay pa fini la, demars i kontinyen pour ki atlet Seselwa i ganny tou debousman posib, byensir avek lespwar ki tre byento Sesel a kapab ganny son premye meday Olenpik. Anmezir ki restriksyon in tire, i ouver, loportinite osi in ouver pour sport Sesel, e nou annan pa mal defi, be selman nou enterese avek solisyon kot minister, nou pe regarde kote ki annan solisyon. Bann landrwa kot nou konnen pour dir, par egzanp, nou bann lenfrastriktir, nou'n konmanse, me selman i pou pran nou ankor de trwa mwan pour nou kapab vreman met zot lo nivo ki nou anvi mete. Ben, pardon, ki annan bann larestan pei, nou annan bann larestan, nou bann konsil ki'n pare pour akeyir nou bann atlet, bann zofisye, e nou ti dir pour dir nou pou al ver sa direksyon, e mon kontan pour dir nou pe konkretiz sa, e i loportinite, e mon krwar i ava donn lankourazman nou kominote sportif pour nou fer nou bann dimoun reankouraze, redinamize pour zot kapab met en pe plis zefor ladan. Parey in ganny fer resorti dan sa reportaz, selman de dan sa plis ki en trantenn lasosyasyon ek federasyon ki ti prezan pour sa forum, sa i naze avek atletik. Laminis pour Sport, Marie-Céline Zialor, in dir ki i vreman dezapwente avek sa turnout, prenan kont kantite zefor ki son minister pe envesti pour met sport Sesel lo en pli o nivo. Fer tou sa bann zefor, nou ape sirtou organiz nou anndan, fer en bon pe, mon kapab dir, restriktirasyon, nou pa ankor fini, nou ankor pe fer, by Zanvye nou pou'n fini. E mon vreman, ozordi mon dezapwente. Ou konnen, en Sanmdi nou tou nou fer zefor, nou konnen en kantite aktivite depi Lendi, nou tou nou telman okipe, me nou fer zefor spesyal, nou'n vini ozordi, sirtou mwan mon'n vini pour fer sir, pour donn sa sipor, e mon vwar i annan zis de disiplin ki la prezan ozordi. E mon ti ava anvoy en mesaz pour bann federasyon, lasosyasyon, mon koz lo disiplin atlet bokou mwan. Me disiplin i konmans par nou. Sa bann ki ansarz sa disiplin. E at least omwen mon ti pe ekspekte en reprezantan bann disiplin ki'n ganny envite, nou'n envit zot, nou'n telefonn zot, pa telefonn zot, e bomaten ankor nou ti ankor pe telefonn zot pour nou kapab, la prezan nou ape war krwar konmsi prezantman zenou devan zot pour zot kapab vini, akoz si zot pa vini, se zot bann atlet la ki nou pou al ver sa bann atlet. Nou menm, nou pa pou les atlet ganny pini, bann coach ganny pini akoz federasyon. La prezan nou pou konmans bypass. Nou prosen size i anmenn nou dan foutbol, kot nou vwar rezilta bann match ki'n zwe ozordi dan Premier League. Dabor lo Praslin, i annan Light Stars ki'n bat Santos par 7 gol lo 0. Antretan ki lo Stad Linite, pli boner apremidi, Northern Dynamo ti perdi par 3 gol lo 2 kont Bosco FC. E dan lot match ki'n fini en pe letan pase, i annan Saint Michel ki'n bat LMS United 3 gol lo 1 dan lot match ki'n zwe lo Stad Linite. Nou reste touzour avek football, Premier League, match ki'n zwe Mahé yer. Apre zot viktwar kont Northern Dynamo dan zot dezyenm match, lekip Bel Air ti fer en match draw dan zot trwazyenm rankont avek lekip Defence Forces yer lo Stad Linite. Apre 90 minit zwe, okenn ant sa de lekip pa ti reisi skor en gol dan sa match ki fer zot ti bezwen partaz sakenn en pwen. En match kot Defence Forces ti pran en pe kontrol byen boner dan premye lanmwatye. Kot la, sa lekip ti'n kapab ouver skor dan bann premye minit zwe. Zoli sant par Terry Lesperance, me Malgas Tojorina pa ti kapab met boul dan gol. Lekip Defence Forces ti kontinyen pouse pour zot ouver skor dan sa match. Dan 26yenm minit, Errol Bako ti esey son sans an deor kare penalti, me goalkeeper Bel Air, Liam Melani, ti aret sa enn fasilman. Lekip Bel Air ti'n merit ouver skor dan 37yenm minit. Darien Wao pli vit ki defanser Defence Forces Ahmed Maurice, me son finisyon ti tro fasil pour goalkeeper Japhet Bijou. Sete lekip Defence Forces ki ti ganny dernyen sans pour skor dan sa premye lanmwatye. Me bon parad goalkeeper Melani ki anpes Malgas Roger skor dan 45yenm minit. La skor ti reste 0-0 ant sa de lekip apre 45 minit zwe. Dan dezyenm lanmwatye, sa de lekip ti kontinyen bataye pour skor dan sa match. Lekip Bel Air ti'n kapab skor lo sa enn aksyon, me defanser Defence Forces ti dan bon pozisyon pour li blok shot Wao. Dan 65yenm minit, ti annan en zoli zwe lekip de lapar Defence Forces. Me ankor zoli parad par Melani ki anpes Daniel Maillet skor, e lo rebound, Graham Catherine ti dan en pozisyon offside. Defence Forces ti'n kapab pran tou le trwa pwen dan sa match dan bann dernyen minit zwe. Catherine i fer tou byen pour anvoy en pas ater dan kare, e lo bout, Ernesto Dawe i ganny bloke par defanser Bel Air, e lo shot Ahmed Maurice, boul ti fini byen par lao bar. Ti napa okenn gol dan sa match, ki fer le de lekip ti ganny sakenn en pwen dan sa match. E premyerman, mon ti a kontan felisit lekip Defence Forces osi tou pour sa performans, e osi tou lekip Bel Air. Mon krwar ti en game balanse. Mon krwar Red Star in ganny son sans osi tou, Bel Air in ganny son sans, me nou pa'n kapab konkretize. Me a lafen di zour, nou bezwen satisfe avek sa pwen ki nou'n gannyen. Ti annan bokou langazman, ti annan bokou latansyon, me zis pa'n kapab konkretiz sa bann sans pour nou kapab ganny sa game. Depi lannen pase, depi ler nou dan dezyenm divizyon, mon krwar sa i en issue. E mon believe ki zot kapab amelyor lo la, akoz pour mwan, mon war i pa tro bon sa kalite lalimyer, sirtou sa bann gro, gro koumsa la, i eklat dan lizye bann marmay. E petet mon ti a lans en lapel ek federasyon, si kapab aranz sa lalimyer, ki nou kapab ganny en pli bon kontan match, mon kapab dir. En pe dezapwente avek performans endividyel, petet mon krwar nou ti kapab fer bokou pli byen lo sans kreativite bann zwer. Mon krwar zot annan serten abilite pour zot kree en pe plis loportinite. Me toudmenm nou'n war en Bel Air avek en determinasyon enorm ki'n koz nou en kantite problenm, in anpes nou zwe. Me selman mon still krwar ki si nou ti aplik nou zwe kot bann zwer ti kapab at least endividyelman elimin bann lerer kot en senp pas kot nou perdi boul, mon krwar nou ti kapab, nou ti devret pe ganny rezilta pli pozitif ki sa. Me toudmenm nou aksepte en draw. I en pe fer nwanr, wi. Me sirfas osi, mon mazinen si sirfas pa bon pour etranze zwe lo la, etranze zwe lo la, i bezwen pa bon pour Seselwa osi zwe lo la. Nou pe zwe lo en sirfas ki vreman red, petet letan ou asize dan stad anler, ou get anba, ou war en sirfas ki byen zoli, me letan ou mont lo la, ki ou vreman war lo kwa ki ou pe zwe, me sa pour demantibil bann zwer a long term, zenou, leren. Mon mazinen nou bezwen realize ki si nou krwar i pa bon pour nou, pour etranze deor, i bezwen pa kapab bon pour Seselwa osi. Ariv a lafen nou bilten sport pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ki'n swiv. Kontinyen pas en tre bon wikenn.